Shabbos, Shabbos, ay, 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 yeah. אוי הייליגע שבת, לעכטיגע שבת, שבת. ס'דא א אינטערעסאנטע שטיקל אור החיים הקדוש, סוף די פרשה, דארטן שטייט אז דער רבונו של עולם האט געזאגט אז משה רבינו איז אנדערש די נבואה ווי אלע אנדערע נביאים, דארטן ביי אנדערע איז במראה אליו אתודע בחלום אדבר בו, לא כן עבדי משה בכל ביתי נאמן הוא, פה אל פה אדבר בו ומראה ולא בחידות, תמונת השם יביט, דער אייבערשטער דארטן זאגט ווי קען מען רעדן אויף משה רבינו, אז דא טענות אויף משה רבינו, אודות האיש הכושי אשר לקח, וואס טענות אויף משה רבינו? זיין דרגה פון נבואה ביחס צו אלע אנדערע נביאים האט נישט קיין שום שייכות, ווי קענט איר רעדן אויף משה רבינו? אור החיים הקדוש זאגט זייער אינטערעסאנטע דיבורים, וואס מיינט עס פה אל פה אדבר בו? זאגט ער אזוי, עיני כל ישראל רואות, יעדער איינער קען זען אז די אלע פרשיות אין די תורה, די נ ג פרשיות וואס דער אייבערשטער רעדט מיט משה רבינו, כולם הן דברים שיבין פשטן של דברים כל מבין לשון הקודש. יעדער איינער וואס קען לשון הקודש קען פארשטיין וואס דא שטייט, ויאמר ה' אל משה, גיי, קום, ס'איז זייער מובן, און דאס איז די סיבה וואס בעצם מען קען עס אפילו לערנען מיט קינדער, ס'איז זייער קלאר וואס ס'שטייט דארטן, אויב מען קען לשון קודש. גם אוצרות חכמה אשר עשה השם בהם, אויך טיפערע זאכן, נישט נאר די טייטש פון דעם, נאר טיפערע זאכן וואס אלץ שטייט אין די פסוקים, כולם נכוחין למבין, דאס איז א לשון פון משלי, אבער די פשט איז, יעדע מבינים קענען עס קלאר זען, הבא לעיין ולהעמיק ירגיש במשמעות הכתובים עצמם, איינער וואס איז מעמיק און לערנט די תורה ווי ס'דארף צו זיין, וועט קענען מרגיש זיין ווען ער לערנט די פסוקים, את אשר חשב השם לומר בהם. אלעס וואס די רבונו של אלעס וואס איז דארטן דא, אלעס, איך מיין צו זאגן זאכן וואס ליגט אין דעם עומק, זאכן וואס ליגט אין די פנימיות פון דעם. וואס די פשט, פרעגט דער אור החיים הקדוש, אז ביי אנדערע נביאים, למשל ירמיה, ישעיה, איז די לשונות אין די פסוקים זענען אזוי שווער, ס'איז משלים מיט מליצות, די אור החיים הקדוש גיט דוגמאות פון יחזקאל הנשר הגדול גדול הכנפיים, און ס'איז אלץ טיפע משלים, און נאך מער ביי די נבואה פון זכריה וואס דארטן ענדיגט זיך די נבואה, איך פארשטייט נישט בכלל, נאך די נמשלים אויך נישט, ס'איז באהאלטענע זאכן און אויך אין דניאל זאכן וואס די אייבערשטער רעדט דארטן וועגן די זמן הגאולה. וואס איז די פשט? מען זעט דאך אז נבואה קען קומען אויף א צורה וואס מען זאל עס קענען לערנען און טייטשן און פארשטיין, און נבואה קען קומען זייער טיף מיט משלים, וואס איז די חילוק? ויש לחקור זאת, כיוון שהמנבא הוא השם אלוקינו אחד, די זעלבע, דער אייבערשטער איז די זעלבע מנבא סיי צו משה סיי צו אנדערע נביאים, איז למה לזה ידבר נכוחות, נכוחות מיינט קלאר, גלייך, ס'איז דברים ישרים, ולזה איז די ווערטער אזוי ווי מיט מליצות וואס איז זייער שווער צו פארשטיין, דברים מעקשים, וואס איז די חילוק? זאגט דער אור החיים הקדוש, ואמרו אנשי אמת, ס'איז דא אין די מקובלים פון די ספר שערי אורה שוין פון די ראשונים מקובלים, די בית יוסף דערמאנט אים, דארטן שטייט א יסוד אז די ווען די אייבערשטער האט גערעדט צו דניאל, איז זעט מען דארטן ס'איז דא פסוקים, גאנצענע פסוקים וואס דניאל רעדט אז ווען די השראה איז געקומען אויף אים, ווען די נבואה איז געקומען צו אים, איז די עצם רוחניות האט אים אינגאנצן איבערגענומען, עד כדי כך אז הייתי נרדם על פני ופני ארצה, און איך האב עס נישט געקענט סובל זיין. גאנצענע אפענע פסוקים אין דניאל אין פרק י' פון פסוק ח' ביז פסוק י ז, אז ווען די נבואה איז געקומען צו דניאל איז ער אינגאנצן צוזאמגעפאלן, אינגאנצן צוזאמגעפאלן, ער האט בכלל נישט געקענט סובל זיין די קדושה פון דעם וואס דער רבונו של עולם באווייזט זיך צו אים. זאגט דער אור החיים הקדוש א יסוד, אז רוחניות מיט גשמיות איז א אמת'ע סתירה, און ווען מען וויל ברענגען א הויכע מדריגה פון רוחניות צו א מענטש, ווען די מענטש ווערט בטל ומבוטל, ממש צופאלן, צופאטשקעט, ס'איז נישט שייך. און דאס האט פאסירט צו די נביאים. די איינציגסטע רוחניות וואס קען בלייבן ביי א מענטש, איז די רוחניות וואס די אייבערשטער האט ארגינעל אריינגעלייגט אין די מענטש, די המפליא לעשות, וואס די אייבערשטער האט קושר געווען רוחני בגשמי, יענע דרגה קען זיך האלטן אין דעם גוף. ס'איז א נס, ס'איז א דבר פלא, אבער דאס האט דער אייבערשטער צוזאמגעפלאנצט, צוזאמגעבונדן, און דער מענטש גייט ארום מיט א גוף, און ס'איז דארטן דא א שורה א נשמה, און ער קען מיט די נשמה לערנען, דאווענען, ער קען פארשטיין תורה, אבער אויב מען וויל ארויפלייגן א גרעסערע דרגה פון רוחניות, ס'איז נישט דא כלים, דו ווילסט ס'זאל חל זיין אויף די כלים, אויף די גוף, ס'קען נישט, ס'פאלט אינגאנצן צאם. והלא תראה, ער ברענגט א ראיה אז אפילו במקורות המורגשות ונתפסות, אפילו ביי זאכן וואס דער אייבערשטער האט באשאפן אין די עולם המעשה, וואס מ'קען עס בעצם אנטאפן, למשל, פייער מיט וואסער, זה מכלה זה, ס'קען נישט, איינער איז א סתירה מיט די צווייטע. איינער טרעפט זיך מיט די צווייטע, ווערט די אנדערע קאליע, די אנדערע קען זיך נישט האלטן. ומזה תשער, דאס איז א גוטע משל, זאגט דער אור החיים, זאלסט פארשטיין ווי אזוי טויזענט מאל מער איז ווען ווען דער רבונו של עולם וואס איז די מקור פון רוחניות, ויחצוב קולו להבות אש, דער רבונו של עולם'ס קול איז א קול וואס איז חוצב להבות אש, ווי קען א מענטש שטיין? אז דא וואלט געווען א פייער, און דער רבונו של עולם'ס קול וואלט געקומען, וואלט עס חוצב געווען די להבות אש. איז טראכט אריין, אז דו שטייסט דארטן, וואס טוט די קול פון דער רבונו של עולם צו דיר? דער מענטש קען זיך נישט האלטן, ס'שניידט אים דורך. איז דאס איז די ביאור אין די פסוקים אין דניאל, אז ווען דער רבונו של עולם האט גערעדט צו דניאל, זאגט ער, איך בין נהפך עלי למשחית, אזא שפראך נוצט ער, ס'איז געווארן צו מיר, אז ס'איז מיר אינגאנצן, ס'איז פארפאטשקעט, איך קען נישט בלייבן לעבן כמעט, ווען ס'קומט די השראה פון די נבואה. איז ווער קען יא? די איינציגסטע וואס איז עומד בכוחו לשמוע קול אלוקים חיים איז האיש אשר הפך חומרו ועשאו צורה, אז כמו שרשמנו במקומות אחרים משה רבינו, אויב מען נעמט די גוף און די גוף ווערט אזוי אויסגעהיילט אז די גוף ווערט רוחניות הויל רוחניות, דער האט נישט קיין גוף, ויכול שאת דבר המלך, ער קען פארנעמען דבר המלך. זאגט ער דאס איז די פשט אז ווען די אייבערשטער פלעגט זיך באווייזן צו די אנדערע נביאים איז די פשט ס'איז נישט געווען פשוט ווייל הגם אז זיי זענען געווען אזעלכע הויכע מדריגות אבער מען זאל זאגן אז זיי זענען עד כדי כך אויף די מדריגה אז ס'איז נישט דא קיין גוף מען קען עס נישט זאגן ביחס צו משה רבינו איז די וועג וואס די אייבערשטער האט זיך געפירט מיט די אנדערע נביאים איז געווען אז מען דארף אביסל מצמצם זיין די נבואה. די משלים מיט די מליצות מיט די שווערע דיבורים וואס די נבואה ווערט איבערגעגעבן איז פשוט ווייל מען קען נישט אנדערש, מען דארף אביסל מצמצם זיין, זאל נישט זיין מובן, זאל זיין אזוי ווי נישט קלאר, ס'קומט עפעס, און אזוי קען עס קומען צו די נביא, יעצט די נביא קען בלייבן לעבן, די נביא קען בלייבן, און מיט דעם זאגט די אור החיים הקדוש, ואף גם זה האט געברענגט ביי די נביאים א הרגש להשתגע, אזוי ווי די פסוקים זאגן, אז זיי זענען, אזוי האבן זיך די נביאים אויסגעדרוקט, א לשון פון זענען געווארן משוגע, אבער וואס? אבער במשל ומליצה האבן זיי זיך געקענט האלטן. דאס איז די סיבה פארוואס דער אייבערשטער האט גערעדט בחלום און און נישט קלאר. דאס איז ביי אלע אנדערע נביאים חוץ משה רבינו. און מען זאגט אז ביים סוף פון די נבואה ביי זכריה דארף עס זיין אזוי סתום אז מען זאל עס אפילו נישט קענען פארשטיין. ס'איז געקומען אויף די וועלט, אבער ס'איז סתום ווייל ס'איז לבושים אויף לבושים אויף לבושים, וויבאלד אז אנדערש וואלט עס בכלל נישט געקענט אראפקומען אויף די וועלט. זאגט ער ביי משה רבינו פה אל פה מיינט אז מען זיך נישט מען האט עס נישט געדארפט מלביש זיין, קען זאגן אזוי ווי ס'איז, ויאמר ה' אל משה, שוין, ער איז געווען אזוי אויסגעארבעט אז ס'האט געקענט קומען אינגאנצן, און ס'איז נישט געשען אפילו די התרגשות ביי משה רבינו וואס פלעגט פאסירן פאר די נביאים, און דאס וואס די פסוק זאגט ביי משה רבינו, חוץ פון די ווערטער פה אל פה אדבר בו, שטייט ומראה ולא בחידות, אזוי מדויק, זאגט ער מראה מיינט אז משה רבינו איז נישט נבהל געווארן, און האט נישט געדארפט נרדם איינשלאפן אדער וואס, נאר בשעה פה אל פה אדבר בו, דער אייבערשטער באווייזט זיך צו אים, און ער קען ממשיך זיין אזוי נארמאל. און דער אור החיים הקדוש גייט ווייטער מיט דעם יסוד, אבער לענינינו, קום לאמיר נעמען און פארשטיין איין פרט וואס איז זייער זייער שטארק נוגע. למעשה, איז מיר לערנען אבער חומש. ווי לערנען אונז די חומש? מיר פארשטיין, אזוי האט דער אור החיים הקדוש געזאגט, מיר זאגן איבער פשוט די ווערטער, מיר לערנען די חומש, מיר האבן א השגה אין חומש, אוודאי ווייסן מיר אז ס'איז דא אן קיין שום גבול אלעס וואס ליגט אין איין פסוק, אבער מיר האבן א השגה אין וידבר ה' אל משה לאמור און אלע פסוקים און תרי"ג מצוות, מען לערנט עס. איי, משה רבינו האט געקענט, אבער ווי קענען אונז? מיר וואלטן געדארפט לערנען לבושים אויף לבושים אויף לבושים אויף לבושים אפשר, נישט זאגן די פסוקים אליינס, מיר עפענען אויף א. כשר'ע ספר תורה, און מיר לערנען א כשר'ע ספר תורה אלעס אזוי. נאר וואס? ווייל איינמאל ס'איז שוין געקומען אויף די וועלט די די גילוי, דער אור, צו משה רבינו וואס האט געקענט סובל זיין דעם אור, יעצט קען יעדער איד לפי מדרגתו האבן א שייכות און לערנען די פסוק, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, ער קען עס לערנען, און ער האט לפי זיין דרגה קען ער זיך מקשר זיין, ער איז מער ער טוט מער תשובה קען ער מער די פנימיות פון בראשית ברא אלקים, אבער ס'האט געמוזט זיין ערשט א משה רבינו, און פארדעם איז משה אונזער רבי. משה רבינו איז אונזער רבי ווייל ער האט אונז געברענגט די יכולת פון קענען האבן א שייכות צו א זאך וואס איז אזוי הייליג און קדוש, א גרעסערע דרגה פון קדושה. לפי דער אור החיים הקדוש קומט אויס א פלא'דיגע זאך, א מענטש האט א מאס פון קדושה וואס ער קען ארום גיין מיט דעם, ער שטייט אויף אינדערפרי, גייט צו שחרית, עס איז א נס נגלה, ווי אזוי דרייט ער זיך, ווי אזוי די רוחניות פון אים נישט קיין סתירה מיט זיין מיט זיין גשמיות, ווי איז ער ממשיך צו גיין, ער וואלט געדארפט בטל ומבוטל ווערן פון דער סתירה, תירוץ איז, דער דרגה פון רוחניות האט דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין אים, און דער אייבערשטער האלט עס דארטן צו בכח, מפליא לעשות. ווילסט ארויפלייגן מער? דאס איז שוין א נס על גבי נס. חוץ אויב דו לערנסט תורה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר משה רבינו. אויב דו לערנסט תורה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר משה רבינו, האט משה געקענט אריינקומען אויף די וועלט משה רבינו, און דו קענסט לערנען יענע תורה, און דו קענסט מוסיף זיין נאך א דרגה פון קדושה צו זיך. נאך א דרגה פון קדושה, און דאס ליגט אין די כח פון א מענטש וואס ער זאגט פסוקים פון די תורה, וואס וואס ער לערנט עס מיט א חיות און ער וויל באקומען וואס איז דארטן דא אין דעם פסוק, איז זיך מקשר אז דאס איז א באר, דו קענסט פון דארטן ארויסנעמען מורא'דיגע קדושה. מען דערמאנט די וואך מוצאי שבת איז די יארצייט פון הייליגן בית אהרן, בית אהרן שרייבט אז א מענטש קען באקומען א מורא'דיגע חיות פון מעביר סדרה זיין, פשוט מעביר סדרה זיין. א מענטש לערנט א בלאט גמרא מיט תוס' פארשטייט ווייסט דאך א דבר עמוק, מעביר סדרה זיין, אסאך מאל מענטשן טוען עס ממש לשמה, ממש לשמה, פשט איז ער האט נישט קיין חיות פון דעם, אבער ווען א מענטש וואלט געגלייבט אין וואס ס'ליגט אין א פסוק אין די תורה, און מ'האט עס געגעבן אויף אזא סארט צורה מען זאל קענען האבן א גישה צו דעם. מען קען לערנען חומש רשי. ס'איז א פלא'דיגע זאך אז מיר קענען עס טון. ס'איז ס'איז געווארן אזוי ווי, ס'איז אזוי אינטערעסאנט ווי אזוי די מח קען גלייבן אזעלכע סארטן זאכן. ס'איז געווען אזוי, פסוק חומש, א פסוק חומש, א אינגל קען לערנען א פסוק חומש. ר' שמעון שקאפ, אה! דאס דארף מען שוין זיין א שטיקל בר הכי. ס'איז א פלא'דיגע זאך. וואס איז די פשט פון דעם? דער אור החיים הקדוש זאגט וואס איז די פשט פון דעם? ער זאגט אזוי, א פסוק חומש איז געקומען צו משה רבינו, איז יעדער איינער קען עס לערנען. יעדער איינער קען עס לערנען. יעצט מיר דארפן זיין א נאר נישט צו וועלן באקומען פון דעם פסוק די קדושה וואס ס'ליגט אין דעם פסוק. ער גרייט זיך צו, ער טוט אן א גארטל, און ער זאגט מיט אזא געשמאק דעם פסוק. ער זאגט דאס און ער גלייבט, און ס'אוודאי וועט עס אים ברענגען א קדושה, א שטארקע קדושה. און ס'איז א נס האט דער אייבערשטער געטאן אז ער האט מוריד געווען עפעס אזא מין זאך, און פאר דעם איז ממש ווארט פאר ווארט פון די שפראך פון דער אור החיים הקדוש, איז דיבורים וואס צדיקים האבן געזאגט, אז שפעטער איינער וויל קומען פילאסאפיע, ער וויל לערנען, ער וויל זאגן א רעיון אין תורה, ער וויל מחדש זיין אין תורה, בסדר, זייער גוט, אבער אז ס'זאל ווערן נחלת הכלל, אז יעצט ווען א צווייטער וועט לערנען דער תורה זאל ער ווערן באקומען קדושה, צו וועלכע ספרים גייען מיר? צו וועלכע ספרים גייט א איד? א איד שבת, פרייטאג נאכן מקווה, מיט דאס לערנט ער נועם אלימלך. וויפיל צדיקים האבן געזאגט דעם שפראך אז אינמיטן די וואך פארגינען זיי זיך נישט צו לערנען א שטיקל נועם אלימלך, וואס אזא דערהער. דער שפראך וואס דער אור החיים הקדוש האט געזאגט קלאר אז מיט כדי צו קענען אראפברענגען תורה אויף די וועלט וואס דאס זאל קענען ברענגען א נייע דרגה פון קדושה דארף מען זיין א מענטש וואס האט זיך אויסגעארבעט אשר הפך חמרו ועשאו צורה. אויף דעם האבן די צדיקים געזאגט אז דער רבי ר' מיילעך האט זיך אויסגעארבעט אז די גוף זיינע איז געווען אזוי הייליג אזוי ווי א נשמה. און כמה וכמה עניינים די סיגופים מיט די דרגות אויף אלע צדיקים וואס מפיהם אנו חיים האבן געקאכט אין דעם ענין. דאס איז די חילוק ווען א מענטש לערנט א ספר פון א צדיק אינעווייניג, ער זאגט די ווערטער פון א ספר פון א צדיק דברי אלקים חיים, אזוי ווי לדוגמא א ספר נועם אלימלך, אזוי ווי א ספר מאור עינים וכדומה, און אזוי ווייטער און ווייטער, ער לערנט דאס און ער קאכט זיך אין דעם, צו ווען א מענטש האט געזען א מורא'דיגע ווארט אין א גיליון. ס'איז זייער געוואלדיג, אבער מען רעדט, די שאלה איז צו דו ווילסט קענען עפעס איבערזאגן, צו דו ווילסט קענען ארייננעמען קדושה אין זיך, ס'איז צוויי באזונדערע נושאים. ווען א מענטש וויל ארייננעמען קדושה אז ס'זאל אויפפלאקערן זיין נשמה, דארף מען א נס, ווייל דו דארפסט ארויפלייגן א נייע קדושה. די ווארט אין דעם גיליון איז זייער גוט, די שאלה איז ווי גייט עס זיך אנקלעפן אין דיר. ס'בלייבט אזוי ווי אויף א חיצוניות'דיגע אופן, ס'איז אזוי ווי דער מענטש וואלט געזאגט פאר דעם גליון, ניין ניין איך דארף עס נישט פאר מיר, איך דארף עס נאר איבערזאגן, אה אקעי. בלייבט עס אזוי ווי ארום און ארום, כבולעו כך פולטו, ס'קען נישט אריין, ס'גייט, און דאס איז נישט קיין פראבלעם. אבער אז ס'זאל אריינגיין אין דעם מענטשן און ס'זאל אים, ס'זאל אים ברענגען אז ער איז זיך יעצט משתוקק צו קדושה יעצט. יעצט נאכן לערנען איז ער משתוקק, הלוואי הלוואי, יעצט יעצט איז ער זיך שטארק משתוקק צו קדושה. דער סוד איז ביי צדיקים וואס דער אייבערשטער האט זיי געברענגט אויף דער וועלט, וואס זיי האבן זיך אזוי מזכך געווען, למעלה מהשגתינו ממש, זיך אזוי מזכך געווען, אז יעצט ווען דו לערנסט זייערע תורות, האבן זיי זוכה געווען, און יעדער צדיק וואס וועט זיך מזכך זיין לפי ערך, אבער איך רעד ספעציעל די אלע צדיקים וואס מיר לעבן פון זיי, האבן געברענגט דער כח, און ס'האט א ספעציעלער כח, א מורא'דיגע כח, דאס איז איינע פון די חילוקים אין די אין די גישה צווישן די שפראך ספרי מוסר און ספרי חסידות. אוודאי איז דא אסאך ספרי מוסר וואס זענען געשריבן געווארן דורך קדושי עליון, מען רעדט אין די גישה, דער גישה פון איינער וואס גייט לערנען יעצט ספרי מוסר איז אזוי ווי נאר צו לערנען הדרכה פון ווי אזוי צו אנקוקען א זאך, ס'מוז נישט זיין אז ס'איז אמת אזוי, איך רעד וועגן די גישה צו דעם. ער גייט יעצט זיך זיך נאר דערמאנען זאכן און לערנען א סברה און א היגיון אין א זאך. א מענטש לערנט ספרי חסידות איז פשט איז ער ווייסט אפילו נישט וועלכע שטיקל ער גייט טרעפן, ער עפנט אויף אויף די פרשה, ס'איז נישט מיט א סדר, אבער אויב גייט ער לערנען א הייליג ספר ווייסט ער וואס איז דיין גישה, מען רעדט וואס ביסטו געגאנגען טון, דו ביסט געגאנגען, דו האסט געוואלט שפירן מער דעם שבת, דו האסט געוואלט שפירן מער קדושה. האט זיך אוועק געזעצט בדחילו ורחימו און זיך געזעצט לערנען, געזאגט די ווערטער, וויפיל ער קען פארשטיין, פרובירט פארשטיין, ער פארשטייט אז עס איז העכער, דער דאס איז א א מהלך וואס דארף פארשטיין וואס דו פרובירסט אויפטון מיט די מהלך, פארדעם זעצט ער זיך לערנען, אסאך מאל איז א מענטש זאגט אז איך ווייס נישט, ער האט נישט קיין שום געפיל צו אזא הייליגע ספר, צו אזא הייליגע ספר, איך פארשטיי נישט, איך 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 בין, ס'איז גרעסער מיין השגה, ס'איז אמת, מען דארף מכיר זיין אין דעם, ס'איז דא התמודדות אין דעם, א מענטש פארשטייט נישט, ער נעמט נישט קיין חיות, ס'איז דא אזויפיל שטיקלעך וואס א מענטש קען יא האבן א שטארקע שטארקע הבנה אין דעם, און היינט איז דא אזויפיל מענטשן און מראה מקומות און מענטשן וואס גיבן מראה מקומות צו טרעפן די פרשה דא, א שטיקל מאור ושמש דא, א שטיקל תולדות דא, א שטיקל זרע קודש דארטן, ס'איז נישט אזוי שווער היינט, א מענטש קען לכתחילה צוגיין צו א זאך וואס ער ווייסט דא שטייט א יסוד אין עבודת השם, אבער דער גישה וואס ער גייט צו איז, איך וויל מקבל זיין תורה פון צדיקים וואס דער אייבערשטער האט זיי געברענגט אויף די וועלט, וואס זיי האבן זיך מזכך געווען, און איך וויל אז די קדושה זאל אריינגיין. און אזוי טוט ער ביי א פסוק חומש, און פאר דעם לערנט ער חומש רשי. ער לערנט דאס און ער ווייסט די גרויסע יראת שמים וואס די אלע צדיקים האבן געזאגט וואס חומש רשי קען ברענגען פאר א מענטש. ער לערנט דאס ווייל ער ווייסט, ער הערט זיך איין קריאת התורה צוליב דעם. ר' שלומ'קע וואס האט געזאגט אז דאס איז אמת'ע תורה לשמה, ווען א מענטש הערט זיך איין קריאת התורה, ער ווייסט פונקטליך וואס ער וויל. דער יסוד שטייט אין דעם שטיקל אור החיים הקדוש, אז דברי תורה וואס דער אייבערשטער האט געוואלט אז ס'זאל קענען האבן א תפיסה אויף די וועלט, צו זיין משה רבינו איז אונזער רבי, די נביאים זענען אסאך מאל געווען לדורם, דוד המלך איז געווען פאר אלע דורות, משה רבינו איז געווען פאר אלע דורות, די נביאים, דארף עס מסביר זיין, ס'איז אוודאי טיפער ווי מיר פארשטייען, אבער די וואס זענען געווען רבי'ס צו אויסלערנען פאר די קומענדיגע דורות, האבן באקומען א ספעציעלע תפקיד, תהילים קען מען פארשטיין, עס איז דא טיפער, אבער דו קענסט זיך מקשר זיין צו די פירוש המילות, חומש, חמשה חומשי תורה קענסטו פארשטיין, און אוודאי ווען א מענטש לערנט א בלאט גמרא איז דאס אויף אזא סארט אופן, א בלאט גמרא, די פייער וואס ליגט, צדיקים האבן געזאגט גמרא מלשון גומרה, גומרה מיינט הייסע קוילן. דאס הייסט א פייער וואס קען אויסברענען פון אינעווייניג, א מענטש פארשטייט, אזוי ווי צדיקים פלעגן זאגן, דער שטיק פייער פון הימל וואס הייסט אביי האט געזאגט אזוי, שטיק פייער פון הימל וואס הייסט רבא האט געזאגט אזוי, זיי האבן זיך דערמאנט אז דאס איז די תורה וואס איז אונזערע רעבעס ווערט איבערגעגעבן אויף אזא סארט אופן, ווען מען זעצט זיך צו צו די הייליגע ספרים האט מען אינזינען צו באקומען א תוספת קדושה, וואס בעצם וואלט געווען א סתירה מוחלטת מיט אונז צו קענען תופס זיין צו האבן א שייכות מיט דעם, אבער וויבאלד עס איז געקומען אויף די וועלט דורך די צדיקים וואס האבן אינגאנצן אראפגענומען דעם חומר, און דער אייבערשטער האט זיי געברענגט אויף די וועלט אויף דעם, איז יעצט נוצט א מענטש אויס די מתנה אז ער זאל לערנען אין די ספרים אויף אזא סארט אופן. La. My God. Eine.